Khayini ngekuletsa umnikelo lebewungemukeleki kuNkulunkulu watifaka yena enhluphekweni. Tintfo tamgucukela, atisalanga tichubeka njengaloku betinjalo. Nguye Khayini lokwabita kutsi noma asebenta emhlabatsini kepha ungasamniki sivuno lebewumnika sona phambilini. Tintfo taphazama ngekutsi abukele phasi lokufunwa nguNkulunkulu. Asitfole secwayiso sihlobo sami kutsi noma Nkulunkulu atsi asiletse kuye ngekuvuma kwenhlitiyo yetfu kepha kukhona lekungenteka inhlitiyo yetfu ikuvume kepha kungemukeleki kuye. Ngeke kuhluphekise Nkulunkulu kuyawuhluphekisa tsine. Nasi sinkhwa selusuku saka vuka udle. Ngikuhlephulela lamuhla encwadzini yaJohane sahluko 6 livesi laka 37. Konkhe langipha kona Babe kutawuta kimi. Lotako kimi angeke ngimlahlele ngephandle. Ngicela nje sinake lamagama latsi konkhe langipha kona Babe kutawuta kimi. Nangu Jesu uyamati Babe wakhe, uyayati inhlitiyo yakhe. Ukhuluma lamagama kunaba bafundzi bakhe kepha uwakhuluma nakimi nawe lamuhla. Lengifuna nawe uwatsatse njengemagama la lacondzene nawe. Konkhe lakupha kona Babe, bani nanalo lwati kutsi kutakuta kuwe. Ngaloku ngifuna kufanekisa ngaNowa. Mawufundza kusahluko 7 encwadzini yaGenesis, ufundza verse 2 na 3, Nkulunkulu ukhuluma ngetilwane lekumele tibe semkhunjini. Nowa bekangeke akhone kucosha bologwaja. Bekangeke akhone kubamba tinyoni letindiza emoyeni. Kepha ngobe bekatiphiwa nguNkulunkulu, letilwane teta kuye. Mawufundza verse 7 kuya ku-9, sibona lekuGenesis sahluko 7. Mawufundza verse 9 litsi tangena ngatimbili lesidvuna nalesikati tangena naNowa emkhunjini njengobe Nkulunkulu abemtjelile. Ngicela ke sinake lempilo yekulalela yekungena emkhunjini kungenamvula yabangela kutsi konkhe Nkulunkulu lakupha Nowa kumtfole. Konkhe Nkulunkulu lakupha kona it will locate you when you stay in obedience. Konkhe Nkulunkulu lakupha kona kutakuta kuwe uma utawuhamba ngendlela yekumlalela. Ngifuna ke lamhla kugcina ngekusho kutsi letinye taletilwane betinematubane kulo 7 days tefika kumbe ngelilanga lekucala kepha letinye taletilwane betihamba kancane. Letinye Nowa washeshe wajabula watsi hawu nayo impunzi seyikhona. Washeshe wajabula abona imbongolo awu nayo seyikhona. Kepha lufutfu luhamba kancane. Lunwabu luhamba kancane. Kepha khumbula, konkhe langipha kona Babe kutawuta kimi. Lokunye kumbe sekufikile kuwe Lokunye sewuyajabula ngako, kepha lokunye ngicela kusho sihlobo sami, kuta njengelunwabu, kuta njengelufutfu. Konkhe lakupha kona Babe, yati kuyeta kuwe. Noma lokunye kungatsatsa emalangana, kepha kusendleleni. Noma kungatsatsa iminyakana, kepha kusendleleni. Leni? Konkhe lakupha kona Babe kutakuta kuwe. Amen.